Batibat. Tinapalabas na uram ti kabakiran ngem nagbayakabak sakbay a maikisap ti kabakiran. Nairidip met ni Anib itinaglinungan na arukib ket natagtagainep na tidatdatlag a lubong a dimmakkelan na. Nakasarsarita na ti prinsesa da ani Jesusa anang padakkel ken kuana. Nakita ni Anib ti kinadawel ti panawen babaen ti kalamidad. Nakita na pay ti dandanin marpug a torre iti datdatlag a pagarian. Adupay timpaga ni prinsesa Jesusa anang lukat iti panunot ni Anib. Ket naipalagip amin ken kuana ti kinaimbag a dinakkelan na. Naglabas dagiti kanito. Rabiin iti makariing ni Anib ket ingkeddeng na ti agawid iti kabalityan. Kadagita agundaway. Saan meten anauray ni inabuana ni Petra. Nupay ninamnaman na ti panagsubli daytoy iti balay da Anib. Kabigatan na. At damutan ni Saro iti igid ti waig. Napulipulan iti lanot ana isalat kadagiti na isadsad akayo. Dimteng ni Victoria ket tinulungan na ni Saro. Itagagayem at tuyen tituloy tinobela tayo anapauluan. Batibat. Agkidam ka. Ipanaw ka ditoy. Ang mga nudakas ti aramitan na kanyak. Agkidam kan. Wan. Ngam, anya ti aramidam kanyak. Agkidam ka. Maamwam to. Di nakpagaramidan iti dakas, Victoria. Panunutan masakti ng padakkelken ka. Agkidam ka! Ibasnok na ka ti alipogpog! No di ka agtungpal kanya! Adda akong itituktok ti kangatuan na bantay. Nalayang amatan na wagak ti aglawlaw. Adda pa'y na makita ka, Berde. Ngem tuy ayan ko. Kaya rigan day tuy abantay, ti kinumutan ti manto. Nakangis-ngisit. Gaputalinamot ti apoy ti amin ang nagtubo iti daga. Titangatam. Kimapas matitan. Nakalawlawag ti daya. Amang ipasing mudahag iti kinaranyag. Ti agpangpangaton nga init. At danamnama. Wan. Nabatad tinamnamang agsubli ti sigod ti amin. Apo aman nakabalin! Sika! Tinangpada kadagiti amin a makita. Ken saan a makita iti daytoy alubong. Mamatiak! Asika! Ti makaisubli iti amin. Mamati! Ken nagtalakak. Ama isubli ti kinangayad ti lubong. Kas maya lubog iti pagayatam. Mamati! Ken nagtalakak ken ka! Sika! Anang pada iti daytoy a lubong! Kita ang bituan.
awan nang mandar kadagiti tao. Si tatalugod ta, nga agdaldalos iti aglawlaw ti simbahan. Wan nga rod manang. Makita da ngamin ti adu abulbulong anayaplag iti daga. Naruros amin abulong dagiti kayo. Nabual ti dadduma. Idin to tadandan ni awan met nabati asanga ti dadduma akayo iti aglawlaw. Adu tinaawanan iti pagtaangat. Adu met tinapukawan iti ipatpatag iti biyak. Wan, isungag sa sarita kayto kadagiti amin ang nagkamang diti simbahan. Pagsasaritaan tayo ti maitulong kadagiti na biktima iti bagyo. Kakabsat! Saan la biktima ti kalamidad tinasarakan mi abangkay? Anya! Anya ti kayap mo asawan kapsat. Adu pa'y tinatay a biktima? Hindi pa'y amu amang mapatay tao? Anya! At dadagiti dinaapiktaran ti babalay da iti bagyo. Ngam natay da amin. Anya! Nagkasang matanday ta adamag! Diyos ama nang nga asi. Isu nga ibilbilin ti kangatuan nga opisyal dito'y ili tayo. Ti panaganaan na tayo amin. Amang ano da tayo mat ti sumarunaw. Bituan! Umungan tandag iti kakabsat dito'y simbaan. Wan manang. Kakabsat! Isardang niyo pa'y later aramidin niyo. Sumrak kayo amin iti simbaan. Tadda pagsasaritaan tayo. Umay kayo amin, kakabsat! Napatag ti pagsasaritaan tayo! Tayo ba iti simbaan? Sa dino ti ayan ko. Nasipngat. Ngam adda masirayak alawag iti masangwanak. Anya lugar to'y ayan ko. Ha? Addaak iti kuweba. Wan, malagip ko da ito'y akweba. Dito'y tinangisarkan idi kanyak da dito ribyo. Ulag da kita. Adi ti ulag dito'y. Ay, iti ayan ti makita alawag ti rumuran. Masapul ang makarwarak dito'y. Zak mayadang ti may sasaka. Ay, kasan mo makarwarak dito'y. Ulag da giti. Nagtitinali maapiras ko iti sangwanak. Kasano ang makarwarak dito'y. Simangpot ni Anib, hanggang pimanaw mutlaang. Hindi na imbaga tinapanan na. Hanggang amo nga agsubli. Kapsat, wala! Tulungan na! Ha? Ni Petra! Diyos, ama nang naasay! Anyan day taalangam! Pisang tikain mo! Ina, diyak ka mo do kasaluan na kalasatag. Kunak no na tayo kun. Ngam si bibiyagak pa'y matlagayam. Petra! Naabutan na kitinapig sa tudo. Idi imbaga kasumalog ak amapan ichipatan. Diyak amon ti tinuturong ko. Tagsapulak kuma iti paglinungat. Kat, anya tinapasamak. Nakasarak ka, itinaglinungap. Simmalipangpangak iti ampir ti dakkelapon ti kayo. Kunaklano-lano ti nagkapetak. Idi na ikaglisak. Tagayam, ulag. Anya! Napukaw ko ti puot ko. Itinalausan nervyos ko. Kadya ko na mo tinapasamak. Diyos, ama nang ngaase. Sa bali na lugar ti ayan ko, idi makapuotak. Anyan, tinapasaram, kamsat Petra. Tinakaskas daaw. Nakita ti pusa na bituan. Ni Demon. Wan, nakita.
Ngam di na kinasitgan. Pimanaw matlang. Anya! Kabsat buwana. Saan anak kapapati as ibibiyagak pailaeng. Adada pa'y asaan anak kapapati a kinabailag pa kinagsubli ditoy. Idintot natukol san pisaka. Anya! Ala, umay ka. Mapanta di tabalay daanib. Agi na nakapay. Sa munto ituloy, ti agistorya. Sige. Sika talaga. Limpyo, mati panagnam. Saan anatukol day ta sa akam makasiti kunam. Anya, engam. Ay, nakaskas tao. Saanan anasakit ti saka? Nala, umaikan. Sumrag ta di tabalay daanib. Nakarwara kon iti kuweba. Himbag tadidak tinukawan dagiti ulag. Nakarwarak mutlaeng. Tidakkel nga ulag. Iso tinakasango kanyak. Nagsira iti dalan. Naisabali day ta kadagiti amin nga ulag ang nakitak di ta kuweba. Maawatak ti kay papananti pa nagsira na iti dalan. Anak nga to ti ulo na. Tukawan nakday ta no ipilit ko ti lumabas iti ayan na. Iso ang likawak. Anya ti... Saan ka apalubusan a pumanaw ditoy? Ajak masigurado ti amin, Saro. Kumita ka kanya, Saro. Victoria. Kasta, matmatan na iti mata. Kasta, di mo isina ti panagkitam ganyan. Aging ga iti saanan asika, ti sigod asaro. Kitaem ni Saro, Lucifera. Natulnog ka niya. Alan, Saro, agtignay ka. Mabalin mon ti mapan iti pangibaunak kan ka. Pumanaw kan dito'y teritoryo. Ngam agsubli kan to. Mapan kan, Saro. Nasib ngoton, Kapsat Petra. Apaya di ka pa'y lasumrek iti balay. Naisagana kon ti pangrabyanta. Ay, aging gaita, matikti kawak pailaan. Pampanunutem pailaeng no kasano anakalasat ka iti bagyo. Wan, milagro day jay. Awan ti saan na mapasamak no pagayatan ti apo. Umay kakit din taglualo ta sakbay amang rabiita. Dawaten ta ti kaasi ti apo tapno itultuloy na ta atarabayan. Anya, Inispal na ka ti apo. Ado pa'y ti kayat nagaramidem. Iso asaan pa'y apanawan. Tapno ipulang mo ti impabulod na ken kaabiyag. sasawamot, Kapsat buwana. Ay, di ka mang pilosopo, Kapsat Petra. Mamati ka kuma iti ibagbagak. Saan pa'y apanawan, tapno ibabawi ti apo ti impabulod na nga angis mo. Iso nga agyaman ka kumakan kuana. Ada nang ilok ka titiritaw. Nabanugak.
Maturuga. Saro! Imbag na simbangpet ka. Adan kadwami kan di kabsat buwana dito'y balayo. Ha? Saro! Adakan? Nabanugak. Maturugak. Ay na! Imbaltog nanti bagi na iti datar. Nabartag samot ni Saro kabsat buwana. Iti datar tinagidaan na. Ay, bayan talat tadikan. Amok ti ugali na. Di na kayat ti masinga. No kasta kayat nanti agina na. Kasta aya. Ngam awan ikamon na. Ulsan tangarot Bayam latan. Dakes numarik nana apakibibyangan di ti kayat na. Bayam latan. Tamakaamun to iti bagbagi na inton makapuon. Naku yung manin ti lubong. Amangan no adda manin umay abagyo. Panawan ng ti matutudo. Kan panagbabagyo matan. Sada na nakaskas daaw bituan. Madanaga na kadagiti agama, manang. Awan mo't mauray kun kadakwada nga umay dito eh. Anya ti planom. Pampanunutek ti agawid ije kabalityan. Ngam awan kadwam. Kabaulak tagmay maysa. Saan bituan? Manang, Saan na kaapalupusan nga agawid? Urayim lat tandaanib kan Saro nga umay ditoy. madanaga na kadakwada. Iliwliwag mo na itadanag mo. Awan mo't laang ti maaramidam no adaman dakas ang mapaspasama kichay. Ha? Ibagak kan ti amin. Anya ti kayat mo asawan, manang mamerta. Ado ti pan nakabagi ti lintag asimang at ije bantay. Kat ije kabalit siyan ti tinurong da. Ha? Apay? Anyat gagaraan da ijay. Adda na kaibaga, nga ije kabalit siyan ti nagtaudan dagiti agpatpatay. Babaan ti panagbekal da, iti masalaw da a tao. Naamuan da pa yun at agnagan iti bursyo ti dadaulo. Diyos ko! Agawidak, masapul ang maamuak no anya tinapasamak kadasaro kan anib. Saan bituan? Naingat ti bilin ti mayor, asaan da kaapalubusan nga agawid. Mairamraman ka laang iti saan anasaya at amapasamak ichay. Apay matakas ta. Kasanunda saro kan anib. Awan basol da. Awan amuda no anyaman tinapasamak kada borsyo ang makagapu itar aramidan da. Basta agyan ka laang bitoy. Adda kami akadwa. Gundaway ko dayto yan. Ado ti umay diti bantay. Ado ti agbalin akadwa ni Saro. Ado da. Sagay sada iti imbaklat. Armas dagiti imbaklay da. Papalanda nga ta? Agpakita kadakwada. Iti kastoy alanga. Masigurado nga agkurno amin dagita alalaki kanya. Pukwak amin ida. Oh. Hoy! Sir, kita nyo! Nagpinta sa babae! Sa dino ti papanan nyo? Agkakataer alalaki? Sino ko? Sino ang nagpiso? Sino ko? Siya ni Victoria. Surutin da? Tapno saan kayo amayaw-awan? Itipag naan. Sipay ha? Kita nyo! Kitaan da. Matmatan-da. Siya ti agbalin agiya. Iti papanan nyo. Kas
Taon na yan timulagat ka amang mat kanya. Sagay sa ida amiraan. Agingga iti agtong palda amin kanyak. Anya ti mapasamak kadagiti lalaki anasalaw ni Victoria. Gagayem, di liwanan denggen ti upatlangan na paset. Tinobela tayo ang napaulwan. Batibat! Insurat para iti radyo ni Leti Astudillo Aquino. Ken itimat direksyon June Ributaso. Technical ken musical scoring John Ligligan. Isagsagot kada kayo di MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon. Bati